Pamiarsa, nyanggra parikrama KTT G20, Satpol PP Provinsi Bali nreptiang kawéntenan baliho wiadin iklan salantang margi sané pacang kalintangin olih delegasi sangkaning nénten mapaikatan sareng G20. Kabupatén Badung miwah Kota Denpasar kadadosang urati pinaka daerah penyangga pinih nampek pamargi G20. Nglanturang pawarah Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Republik Indonesia, Bapak Luhut Binsar Panjaitan, Ketua Panitia Pelaksana Presidensi G20 samian margi saking bandara nuju Hotel Apurva Kempinski, ITDC Nusa Dua, Garuda Wisnu Kencana, GWK miwah Mangrove Tahura Ngurah Rai, patut bersih, inggih punika nénten kapasang baliho, banner, spanduk, billboard saha umbul-umbul sané nénten mapaiketan sareng pamargi KTT G20 utawi wénten miwah désainnyané nénten anutin standar sané sampun kajantenang. Kasatpol PP Bali, Déwa Darmadi ngélingang samian krama mangda nadosang G20 galah tur selah antuk ngresikang wewidangan salantang margi nuju venue KTT. Kapastiang samian baliho tios sané mapaiketan sareng G20 pacang katreptiang, rumasuk baliho partai politik, punika mawinan kaptiang sokongan krama antuk nyuksesang parikrama puniki. Kepada masyarakat Bali, saya kira, kami harapkan bahwa bagaimana kita jaga situasi, kondisi, dan kondusif Bali sampai perhelatan G20 ini aman, lancar terlaksana dengan baik, ya. Kami harapkan kerja samanya. Adapun pembatasan-pembatasan yang ada sesuai dengan surat edaran gubernur disampaikan, tentu ini tidak lepas bagaimana menjaga situasi kondisi kondusif seperti itu. Ya, kelancaran lalu lintas, suasana tertib, tentram itu tidak lepas dari peran masyarakat sendiri. Riak-riak keluhan itu gimana, Pak, tanggapannya? Makanya kita buat, bentuk tim reaksi cepat itu untuk mengantisipasi itu. Kami bentuk tim reaksi cepat. Jadi untuk mengantisipasi letupan-letupan yang bisa menimbulkan potensi gangguan ketertiban. Ya, bekerjasama tentunya dengan kawan-kawan TNI Polri di lapangan. Artaya, Bali TV.